Arashyitse, murabibona. Arashyitse aje gushigikira Mutima mu isi y'akanovera. Urashikanye kuraba ingene abanyagisagara basigaye arabari. Aho hose hari ishinge nyene icubahiro. Aho hose hari ishinge kuko mubibona. Nese ishinge nyine n'ubu barikura ikubure. Hakoze imashini nyinshi ziriko zisubira inyuma kubera vyari bigoranye n'ibiti vyose bishitse. Ahari ibiti. Ibishitsi. Yego, karibu cane. Kuva ngaho gushika hano. Abanyamutima batagiye ingorane barazikingira. Yaraheza akagera. Hari haruguru. Twakire umujama urwaruka, umujama w'abajene, nawe si umugeni, generale majoro Varisito Ndayishimiye, ariwe rweta mzee kasenza amashi menshi. Atubwira ati ibyatsi bitaribwa tubihindure bibe ibiribwa. Mutima wikomeza ati ntiyategera ati ibiraya nanjye nabe yuko byakoze umufuko w'amafaranga umunywa icyo ufungura. None raba imvugo yabaye ingira. Wasanga abajene bo mu gisagara kenshi batunzwe no guca hirya no hino, ariko ubu babonye amafaranga ahari. Komera amashi umuvyeyi wacu yaduhaye akarorero atwereka yuko amafaranga ahari. Dukoze niko amafaranga ahari. Hari ishinge, hari ishinge. None raba ikiyaya kihavuye. Murazi ko umukuru w'igihugu cyacu Burundi niwe yaduhimirije ati nyabuna, ati duhindure dutunge n'inka nziza. Wasanga umuntu afise inka zitandatu, ugasanga zikamwa amaritiro 6 nyene. Mugabo usanga umuntu afise inka imwe, ugasanga ikamwa amaritiro 20 kubera atunga imwe nziza. Kera kubera wasanga umuntu atunze nyinshi, mugabo atakabazo bumariye, wasanga n'igiye gutamase ugasanga idategamira ibiti. Ariko ubu hari inka nziza kubera bamaze kutahura akamaro korora inka, ikaba imwe kandi ikaba nziza. Ubwa mbere wasanga inka zitandatu zikamwa ilitiro 6, ubu inka imwe ikamwa amaritiro 20. Aha ryari ishinge gusa, none raba ikiraya kihavuye. Komera amashi mbesho mukuru w'igihugu n'ukuri kw'Imana yaratweretse aho dusoroma, aho dukura amafaranga. Ababwira ati amafaranga arahari, ati umufuko w'icyo ufungura, umufuko w'amafaranga, ngo vyogenda gute? Nibaza yuko yizana ni ugukora. None raba dushimira rero urwaruka rwamaze kuhabona, urwaruka rwamaze kubona yuko kugira ngo umufuko w'amafaranga ari gukura amaboko mu mpuzu. None raba, raba kaza wumva mutima avuga ngo aracatwenza, ubwo kaza wumva ngo mbibasha ubu naho yoba ari hehe? Kumbe yibereye ruguru. Ruguru ubu ni ifaranga riri ruguru, ubu ni ikashi riri. Murabona ko ca civugo 1 million, urabona yuko bikunda. Urabona yuko bishoboka. Kandi uyu ni umwaka w'umunyamwete, ni umwaka w'umunyamwete. Uzogira umwete rero, nta kibuza atabukura mu cibo. Kenshi abajene bo mu gisagara twara dutunzwe cyane cyane aho wasanga no gufungira iwani gusa. Afurika n'urwego ariko yofungura, ariko ubu bamaze kubona yuko iyo ukoze bishoboka, iyo ukoze atakibuza umuntu washaka kuvuga icyo ufungura, umufuka ukaronka amafaranga. Kandi muca mubona ugiye gusaba nk'ingurane muri banki, murazi ko hariho banki y'abajene. Rwamaze kuhabona, rwamaze gutahura yuko iyo umuntu akuye amaboko mu mpuzu agakora, yuko bishoboka. Reka rero dushimire umujama wacu w'urwaruka, umujama w'abajene, nawe si uwundi adukunda kandi atwitwararitse, yama ariko araduha impanuro. Ndabasavye abari ngaha tumukomere amashyi n'amaboko ari hejuru, mbere tumukomere amashyi menshi. Ego, aho rero yama ariko arabivuga ati: "Nyabuna bijya vyatsi bitaribwa mwobihindura bikaba ibiribwa." Abantu ati: "None bebasha ivyo vyatsi tuzobisekura tubihindure umuceri, tuzobisekura tubigire gute?" Ariko sico yavuze. We yavuze ko aha hari ishinge, uwo harima hashobora kuva indya. None si akarorero? Si akarorero? Raba imifuko ngaha ngwiyi iriko irababa 100 y'ibiraya yuzuye, ariko ryari ishinge gusa, ryari ishinge ryonyene. Ariko raba rero akamaro. Dushimira mbere, dushimira ibinyamakuru bikorera ku rubuga ngurukana bumenyi iyo bakoresheje neza, koresheje ibiraya bimaze kumera. None raba, ni umunsi yaje no mu gusoroma. Dushimira n'ibindi binyamakuru bitandukanye, kuko baraza bagatera intege urwaruka, kuko nk'ubu ni mubifata neza mukerekana, kandi mubanza mufate n'irishinge muryerekana ati ubwa mbere ryari ishinge ryari rimeze gutya. Hariho Ibihavuye hariho bizoca biboneka ko rwagwaruka rwo mu gisagara, rwagwaruka rwo mu gihugu hagati badashobora yuko iyo dukuye amaboko mu mpuzu, eka amafaranga ahari. Twegere imbere Urabona gato. yuko Twegere imbere gato. ubu usanga barira. Urabona yuko abakomoka mu mpuzu bagakora, abakomoka mu mpuzu bagakora. Urabona yuko bo nabo baririmba. Umva yuko rero ibintu byamaze guhinduka. Dushimira mbere urwaruka rutari ruke, hariho ba Gato Karakura, bose bariko barakora ibitari bike. Dushimira ba Coriandre bariko barakora ibitari bike. Dushimira abatari bake mbere bariko baritanga kugira ngo tubandanye dutera tuja imbere. Reka mbere nshimire na Mukombozi, kuko nawe nyene no mu minsi ivyo yavuga, avuga ati: "Nyabuna ni urwaruka rukanura, rurakura amaboko mu mpuzu rugakora." Urumva yuko ubu icivugo ni kimwe, ni uko dukuye amaboko mu mpuzu dushobora gutera imbere, kandi bigashoboka, kandi birashoboka. Urabona ko rero ari ikintu cyiza cyane. Ariko rero mwabonye yuko abariko barasoroma mwashika hafi 200, ariko rero gusoroma ivyo utarimye harya biragoye. Burya namwe mutima ababera ishure, muce mugenda hajya iwanyu muba, hama rirya shinge murikureho, muhashire namwe ibiraya, bizoba ari vyiza. Kwama amashi menshi bibasha. Guys, bakunzi ba Hit Top TV, nkuko mubibona, umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi ari mu mutima wa Muze murorera, mu murima wa muraba, Mutima oya. le Comédien, Ahubwo wa Mutima le Comédien, umwe mu bakomediye bakomeye cyane. Iki ni ikintu kidasanzwe Aho kubona umutima ababera icyubahiro ishure, umukuru namwe w'igihugu muce mugenda ashigikira abajene, agashigikira namwe mwibure urwaruka nka bino tubona. Benshi kera ndazi neza ko bino bintu batigera babibona, benshi ntibigera babona niyo bitaye umutwe, ntibigera bibaza yuko hari ikizovamwo, ariko ubona ko perezida asigaye ashigikira urwaruko ryari mutima n'umukomezi. Bazikoresha zose meko. Zose turazipamba. Bazipambanira zose. Mfise ikibazo ndakikubaza, nawe ugifise urakimbaza. Urabona? Urambaza. Nta ngorane, mwene wacu abasani. Uyu munsi nyine bavuze ati aba influencer. Jewe narabonye ibiciro byanyu mu makonseri. Ah, nabajije amafaranga bakoresheje ngaha, usanga ari amafaranga yo muri konseri imwe. Ariko mu kwimbura sasa, mu kwimbura we raba amafaranga bakoresheje ngaha mutima mu kurima nayo amafaranga umusani yinza muri konseri imwe. Imwe, aha. Sasa mu kwimbura. Ugwimana mamiri je ndibaza ntiyavyivuye ko muri ari tutomufunga, bro. Uzi avahe? Avahe? Raba guhera kamera, guhera ari None ndakubaza. Gushika hariya epfo. None ndakubaza ikibazo kimwe. Kubera ko n'abasani baba bidoga ngo umuziki nturiha, Mutima urigera wumva yidoga? Mutima kuduga gutari mu vyunguka. None habura iki? None habura iki kugira n'abandi basani nabo? Amahera Mutima yakoresheje mu kurima n'amahera umusani yinjiza muri show imwe. Murabuze show imwe ino niyo noti yarimijemo mu kwimbura. Sasa. Je ngomba ndakuje ko rero wewe rino jisho imwe ahembwa ngahe? Oya, sino yavugira mbwana amamiliyoni menshi. Oya, yavuge, yavuge. Amamiliyoni menshi hamwe yoza ino ini vyandagata nk'ikivi akarima nk'ibigori. Ebana mu kwimbura yo kwimbura nk'umuriyaridi. None habura iki? Habura esprit d'équipe, habura nk'ibinyeni cyo ariko arakora, urabibona? Wewe usanzwe uri mu gufasha manager wa urwaruka. Rinoji, rindira we ndakujako. Usanzwe uri manager wa Rinoji, eh? Nta kuntu mwoheba amafaranga y'ukwezi kumwe mumarira kwa Guroni muri kwa bayita gute? Ah, nawe yahise akazi. None erega mvura kubwira. Ya viri kazi yo muri Amerika bayita gute? Baba boss bayita gute? Bayita gute ya boro Wowe kwa waje Guroni? nahunze kwa Maribu, okay. None nta kuntu woheba amezi 2 ya Maribu mugakora nka Mutima? No Mutima gukora gute mu gihe urabona yuko nyine ikibaye kadutera intege, naye muze kadutera intege, muze adutera intege. None Kiri cigwa. Nawe uri mu baronka amafaranga menshi mu masho. Mutima ari amafaranga yashoye yajanye. Nivyo vyiza rero, sio mpamvu turi ngaho kugira twerekane mbese ahaswe kuba mu None ikigo biguhaye eske kwe, eh? Ikigwa nuko twese inyuma y'umuziki twarondera ibintu dukora. Kandi hari vyinshi cyane birimo amahera. Ndiba twidoga ngo urumva ngo namahera hari, ngo urumva ngo nta noti. Noti irahari, noti irahari mu bindi bintu vyinshi, kandi amafaranga ntari mu muziki gusa. Hari izindi issue, zindi affaires zirenze zirimo inoti. Ibaze nko ngaha, sivyo? Aha Borumani ni mbari, ni kure cyane, urabona ko ari mu Gahinga. Mugabe wawe Enoji ni hafi. Ariko ari mu Gahinga. Ngo ni wabo, ni muhira. Bayita ni mu Kayanza. Aduga gusa agiye kuramutsa mama. Ni mu Kayanza, aho bita ni mu Kayanza, aho bita mu Gitaramuka. Mu Gitaramuka. Ku musigiti Gitaramuka ya kabiri. Kumusigiti mbe manager mbe ni affaire warari. Muri affaire arimo umuceri. He he. Hariya amaja hariya mu Nyabunyegeri ari mu muceri but nani mbone affaire ari mu muceri, ni umurimyi, ni umurimyi. Niyaza gura parcelle niho narindi. Yaguze parcelle n'itongo? Apa, yaguze itongo kandi gwiwe. Itongo? Apana iryo yatije. None? Iwe. None? Abaririmbyi nabone bararimamo. Eske itongo yarimye none ya frère ni ku rwego nyine ushobora mu kwigeza kurigendera? Ah. None. Ni pressure, ni Oya, ni confidence. step, ni intambwe, cyo bita intambwe. Hama Rinoji? Rinoji nawe, Rinoji ari mu bworozi. Yorora iki? Amafi. Sha. Barabaza gahe. Ah. Zari hafi. Iyo cumura amafi, Rinoji arorora amafi. Yorora amafi, yorora he? Rinoji kumuzinda nejo nivyo yari yagiye kuraba. Sha. Oya, umuntu yorora. Rinoji ni mu cyambere akunda amafi, oya. Wowe mubaza rega nyine. Ildefonse. Ugira umaririze none. Ntabwo Wewe. yorora amafi, yorora he? Oya, tujane basi. Okay. Abafise abantu 300. Ndabona yaba kwanza bari Umutima kwanza yahaye akazi, rabihigenga Umutima yahaye akazi. 300 personnes bariko barakorera ngaha. Abo bose Umutima yahaye akazi, hari barafise n'abana. Manuka. Ca wibaza. Umusaza wewe. Umusaza niyaje kugendera, aje kugendera mu.